Bienveni lor Senn Kreol, bienveni dan ou magazinn lor ou lasante, parski nanye pa pli presie ki ou lasante. Sa fer nou ankor enn fwa gran plezir retrouv ou pou nouvo magazinn. E kouma nou tou nou kone an se moman, nou bizin kontigne nou lalit kont COVID-19. Les mwa rapel ou ankor ki nou touzour bizin met nou mask, nou gard distans sosial ant nou ek bann lezot dimoun. Biensir, nou lav nou lame avek delo ek savon oubien avek sanitizer, nou servi enn sanitizer. E biensir, nou fer katriem doz pou bann dimoun ki pli vilnerab, bann dimoun ki ena bann maladi kronik kouma diabet, tansion, kolesterol, me osi ki ena bann problem lerin, bann problem kardiak. Pa bliye, la booster dose, katriem doz, li kapav ankor plis protez ou. Azordi, dan nou magazinn, nou pou interes nou a enn lazourne mondial. Si ena enn lazourne mondial pou lit kont le taba, ebien, se parski le problem merit ki nou koz lor la. E azordi, lor nou plato, nou ena avek nou Dokter Sharmila Valaydon, ki sirintandan an sante piblik dan Minister Lasante ek Bienet, ki pe vinn reponn a nou bann kestion. Bonzour, dokter. Bonzour, Nathalie. Alor, mo ti a kontan rapel ou de trwa sif. Dapre Lorganizasion Mondial de la Sante, plis ki 8 milion dimoun perdi lavi avek sigaret. Ladan 7 milion, se bann konsomater ek apepre 1,5 milion, se bann dimoun ki inn expoze a la fime de sigaret involonterman. Donk, azordi, nou pou gete ki bann lefe nefast sigaret ena lor nou lasante, me sirtou, ki stratezi isi dan Moris, Minister Lasante ek Bienet pe pran pou protez lapopilasion kont sa fleo la. Dokter, pou koumanse, kan nou koz sigaret, kan nou koz taba, nou pa kapav pa asosie bann sif avek sa. Alor, kel enn tipe bann statistik isi kot nou? Bon, exakteman. Setadir bann statistik, nou gagn zot depi enn zafer apel NCD survey. Setadir ki fer depi 1987, sak 5 an apepre. Dakor? Nou dir ki 3 an de sela, sif ti, setadir trwa survey avan, ti lor 21%. La, aktielman, le NCD survey 2015, inn dir ki nou ena 19%. Setadir, konparativman, nou ena enn bes. Me ena pou bese ankor. Ok? Le aim e ki nou arive a bes sa sif la a boukou plis ki sa. Nou ena enn lot zafer ki nou fer, nou koze, se Global Youth Survey 2018, ki montre ke apepre 44% bann zanfan inn fini tous sigaret a 12 a 13 an. Enn sif ki ase konsekan e ki bizin bese eventually. Donk, 44%, efektivman, kouma ou pe dir li, se kanmem boukou. Boukou. Donk, nou pou gete avek ou, hein, ziska lafin de lemision, ki bann program ki minister pe met an plas, zisteman, pou dekouraz bann zenn rant dan bann fleo, rant dan fleo sirtou de la sigaret, tre, tre to, kouma ou pe dir nou, lor 12, 13 an, se kanmem ase inportan. Donk, dokter, kan nou koz sigaret, tre souvan, nou tande ki sigaret li move, me il pare ki lasigaret, li kontenir bann prodwi nosif, ziska 4000 prodwi nosif dan enn sigaret. Alor, eski ou kapav explik nou sa? Exakteman. Kouma mo fek dir, li ena boukou bann sibstans simik, ok? Kouma mo dir, 7000 sibstans. Out of sa 7000 sibstans la, ou ena 50 ki karsinozenik, setadir li fer kanser. Par exanp? Ou imazine, par exanp, ou ena amonia, arsenik, boutan. Se bann sibstans ki fer kanser, ki malerezman, kan ou fime, ou gagn li. E kouma nou fek dir, si kan nou dir kanser, kanser nou tou kone, pena enn fami ki dan Moris, ki enn so bann paran pa touse par le kanser. Nou tou konn lakonsekans de kanser, ki so konsekans sir ekonomik, sosial, enn pert de fami. Se sa ki nou bizin fer le personn realize ke lasigaret ena bann sintom mild, me ou ena sever. Kouma mo dir ou, kanser, se lasoz a apiye sir pou dir ke sigaret li vreman pa bon. Donk, ou dir nou ki ena bann prodwi, bann sibstans simik, ou dir nou ena koltar. Exakteman. E il pare ki ena osi bann medsinn ki servi kont lera. Kont lera. Seki netway twalet, vreman. Wi. Me selman, nou pa realize, parski lapersonn ki fime, li pa panse. E la, la sansibilizasion kouma ou pe fer la, la, li ed sa bann dimoun la realize ki ena boukou bann sibstans simik e zot bizin aret fime. E dokter, donk, bann fabrikan ki fabrik sigaret, zot konsian ki ena tou sa bann prodwi ki nosif a lasante la, ladan? Bon, toultan ou pou ena diferan studies. Zot pou vinn prouve ki sa bann zafer la pa pe afekte zot, pa pe afekte nou bann dimoun. Me nou, nou pou bizin touzour dir, parski siantifikman e medikalman, nou realize ki ou ena bann direct relasion ant sigaret e bann maladi. Donk, le taba an limem, dokter, li pa danzere, si mo pe bien konpran ou la. Se bann prodwi ki azoute ladan, ki fer ki bann dimoun gagn bann problem de sante apre, se sa? Me kan ou pe fime, ou pe fim sa bann zafer la, ou pa kapav dir ki le taba, vreman, li pa danzere, parski kan ou pe fime, ou pe fim tou. Alors, docteur, qu'est-ce qui est plus dangereux là ? C'est le tabac qui est dangereux ou bien c'est la fumée qui est dangereuse ? Nou bizin absoliman dir pa fime. Ok. Se sa ki nou bizin, lide ki nou pe amenn la, lapopilasion, se pa fime. Parski kan ou pe pran enn zafer, ou pe pran the whole. Ou pa pe pran enn bout ladan, ou pe pran le tou. E kan ou pe fime, ou ena carbon monoxide, ena bann sibstans ki, trwa sibstans ki vreman pa bon. Dan lasigaret, to ena nikotinn, to ena tar, e kan ou pe fime, sibstans ki large souvan, se le carbon monoxide. Li ki li fer dan lekor, se ki usually, kan ou lot kor normal, hein, to ena hemoglobin, li pran loksizenn, li amenn li dan tou ou lekor. Dakor? Ki sirtou, nou dir bann pwin inportan, se ou servo, ou brain. Kan ou pe fime, li larg carbon monoxide. Li ki fer li, so afinite pou hemoglobin li pli finn. Savedir li, omie li ou oksizenn bind, atas avek sa hemoglobin la, li rant dan so plas. Lamem ki arive, se ki kan sa, ou, dizon si ou servo mank loksizenn, li pa reazir normal. Lamem ou gagn tiredness, latet fer mal, lafatig. E li afekte tou parti ou lekor, parski li pa pe gagn ase loksizenn. E, dokter, kan ou dir nou ki sigaret, mintnan nou dir hemoglobin, donk eski ou kapav explik nou, parski tre souvan, bann dimoun ki fime, zot pa pran konsians de sa, e mo ti a kontan dir sa enn tigit pli for, parski tre souvan zot asosie lasigaret a bann poz, nou pou vinn lor la, sigaret e kafe, nou pou vinn lor la dan enn ti moman. Me, kan ou dir nou hemoglobin, eski sa Globil rouz. Eski sa bann sibstans la, li rant direk dan disan? Ki arive kan dimoun fime? Nou fer li koumsa. Savedir kan li fime, nou pa koz tou bann sibstans, kouma nou fek dir ou. Nou fek koz carbon monoxide. Li boukou, li boukou. Nou koz lor nikotinn, ok? Boukou Morisien, zot fime. Savedir kan zot koumans par enn, li vini par enn pake 20. Li kontign ogmante dapre zot level of stress ki zot dir. Dakor? Nikotinn, li, li rant dan ou brain. Kouma ou fime, li rant dan ou servo, 10 segonn, boukou, li fini rantre li. Li, li donn ou enn feeling of pena fatig, relax. E la, se lapersonn, li santi li bien. Me tanporerman. Apre kelke tan, li resanti so fatig. La, li repran lot sigaret. Se sa ki nou anvi ki lapopilasion konpran ke zot telman inn asosie li avek anti-stres. Mo fatige, mo pa kapav konsantre. Se sa, nou pa dir Moris, nou dir partou dan lemond. Me nou anvi fer zot konpran ke lanikotinn, li ena telman defe segonder ki li pa zis sa anti-stres la ki nou pe servi, ki nou pe anvi sa, nou anvi aret stres ki nou dir nou pran sigaret. Nou kapav destrese par dot fason. Parski la ki'nn arive, ou pou vinn enn esklav avek sa nikotinn la. Nou pou bizin nikotinn pou achieve the level of normalite ki ou ti pou achieve san sigaret. La, ou pou bizin nikotinn a sak fwa pou et bien, pou santi ou bien. Alor, nikotinn, se kwa, dokter? Setadir, enn sibstans ki rant dan ou lekor kan ou fime. Li, kouma mo pe dir ou, li, so lefe, se ke li donn ou sa sansasion de bien-être. Pou nou, li anbet nou la. Li fer ou feel bien. Kouma mo dir ou, li rant dan ou latet 10 segonn. Ou feel bien. Savedir, ena lapersonn, kouma mo dir, poz de kafe. Li pe vini pou relax li. Li pe, ouswa enn dite, ouswa lematin, li start so zour. Li, li feel ki li top net. Li fime, li santi li bien, li koumans so travay. Malerezman, li pa pe realiz seki nou, nou pe trouve deryer. Nikotinn, li, li mete, li fer ou vinn pli depandan. Se sa. Eski se labaz mem de ladepandans e nou koz adiksion, eski se sa? Exactement. Voilà seki mo fer ou konpran. Se sa ki nou anvi nou bann oditer konpran, ki zot pe anbet zot mem. Selman zot bizin realiz, setadir relie li ek siantifik, relie li ek medikal. Ki mo pe pran lasigaret parski ena le premie sigaret ki ou koumans pran, inn fer ou feel bien. E ou atas sa le feeling de bien, bien-être avek lasigaret. Me li pa vre. Se ki avek letan, to pe bizin sa sigaret la pou santi ou sa feeling ki ou krwar ou bien. Voilà. Me la, li pe anbet nou. La, seki nou pe fer avek, apre nou, mo panse ou pou vinn lor sa, lor tretman. Wi, bien sir. Sa bann tretman la, li ki li fer, li tir sa nikotinn la. Li anpes, tir sa depandans de nikotinn. Wi, bien sir, o kour de sa lemision la, nou pou vinn boukou lor tretman. Donk, ankor enn fwa, taler la, nou mansionn enn zafer ki bann dimoun, zot panse, ena enn sansasion de bien-être. Wi. Kan zot pe fime, zot panse ki, vwala, zot ena enn stres, zot ena enn problem, ki sa sigaret la, li kapav pa rezoud, me kelkepar ed zot, kouma dir, aret fer zot latet fatige. Wi. Ki toutafe fo, dokter, hein? Exactement. E donk, finalman, sigaret, se pa lasolision. Se pa sa kan nou ena enn problem, kan nou ena stres, dokter. Exactement. Vwala. Seki nou fer zot konpran, setadir zot, e souvan nou pa, la, sansibilizasion inportan. Get, pou nou, si nou koz ek bann zanfan o nivo primer, deza, nou fer bann zanfan kone ke li la. Primer, petet zot pa pe fime, me nou fer zot kone lasigaret la. Pou ki, kan zot vinn lor kote segonder, parski boukou nou bann zanfan fime, koumans fime at least. Setadir kan nou rant dan primer, setadir katriem, sinkiem, siziem, nou fer bann ti kozri. Setadir sigaret la, zot ena enn kamarad pou propoz sigaret avek zot, e zot bizin kone ki li pa bon. Deza, o koumansman, zot fini konpran. Ariv o segonder, parey, dan sak kolez, nou ena bann health club, ki petet akoz de la Covid, pa ti vreman aktif, me li pe rekoumanse, dakor? Le health club, li, li pou fer sa bann zanfan la, tou zenn, realize linportans de, setadir sa bad effect ki sigaret ena lor lekor. Parski la, li vinn aktialite, li vinn latandans. Sigaret, se latandans. Kot nou pe trouve bann zenn pe tous sigaret parski zot anvi et aksepte dan legroup. Aster, kouma dir non osi inportan. Setadir, se tou le but du health club. Ki bann lefe nefas, ki mo panse nou pou ale plis an detay. Bien sûr. Par exanp, e osi nou dir sa bann zenn la, si zot ena paran ki fime, bann tonton ki fime, bann tantinn ki fime, fer zot vinn dan sak lopital, ou ena bann, e bann mediklinik osi, ou ena bann medsin ki pe swiv sa bann dimoun la, avan sikolozik, nou gete kifer zot pe fime, e ena bann tretman ki nou pe propoze osi. Donk, lasigaret, li ena plis enn lefe sikolozik, si mo konpran, alor, lor bann dimoun? Exactement, kifer ou pe pran sigaret? Parski zot santi zot bien. Dakor? Me osi, se sa ki mo panse le but de lemision osi, fer zot realize kan nou fek koz lanikotinn, li fer enn depandans. Osi, lanikotinn, dan, eventually, kan nou zenn, nou pa realize, nou pa pe trouve. Me boukou nou kapav koz lor bann zenn, kan nou fime, ou ena chute de cheveux. Nou pou vinn lor la dan enn ti moman avek bann lefe nefas, dokter pou explik nou. Alor, donk, bann zenn, kouma ou pe dir li, zot vilnerab, donk zot pa bien kone ki ete lasigaret, zot gagn sa mem ki nou apel peer pressure, kouma dir, enn kamarad pe fime, li kapav dir ou koumsa, be seye. Eski, zisteman, sa bann zenn la, zot bizin, zot mem kone ki bann lefe de lasigaret nefas, pou ki zot kapav dir non, ki zot pa anvi rant, hein, dan sa fleo la. Donk, nou pou get tousala avek ou. Alor, mo rapel bann telespektater ki azordi nou invite e Dokter Sharmila Valaydon, le dokter Valaydon ki sirintandan an sante piblik o Minister de la Santé et du Bien-être, e pe vinn reponn a tou nou bann kestion lor lezefe nefas de lasigaret. Donk, dokter, kan dir nou efe nefas, ki sa ve dir? Ki bann lefe ki sigaret ena lor nou lasante? Exact. Dabitid, setadir kouma nou dir, nou koz enn tipe plis, kan nou pe koz ek bann zenn, nou koz enn tipe plis kote estetik. Setadir nou fer zot konpran ke kan to pe fime, nou ena chute de cheveux, nou tou kontan paret zoli, bann zenn. Lizie koumans abime. Dakor? Ah bon? Aster, wi, parski kan ou pe fime, ou pa gagn iritasion lizie la, ou grate. E sa ena bann lefe. Li kapav fer ou gagn pli fasil gagn infeksion. Osi, avek, aster kan nou pli gran, li gagn katarak. Nou desann, nou gagn lor lagorz. Li fer sa, kouma mo fek dir ou, enn bann sibstans kan ou fime, ena tar. Tar, li blackish, ou fer ou lale vinn maron. Ou fer bann teeth vinn maron. Ledan vinn zonn. Ledan, exactement, exactement. Eski ena enn lefe lor zansiv, lor labous, dokter? Definitivman, parski li fer kanser. Li fer exactement seki mo ti anvi garde pou inpe apre, li vinn kanser. Dakor. Apre, kan ou desann ankor enn tipe, dan tou nou bann, dan bann trak respiratwar, ou ena bann seve. Sa aim, dan sa enn tib, ou ena bann ti seve. So aim li, kan ou ena viris, kan ou pe touse ena flem, li tir li. Se kouma bann ti seve ki tir, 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 flem la sorti. Ou touse, li sorti. Remarke enn fimer, li, kan li touse, flem la pa sorti, li res lamem. Setadir, kan enn fimer, li touse, ou realize li enn fimer. Trwa kar letan, enn kan ou pa pou kone. Parski li ena enn touse rok. Li pa pe resi tir flem la. E kan flem reste andan, ki li fer? Infeksion. Osi, dan tou sa bann ki nou pe touse la, se li fer osi, li fer kanser. Ok? Avek, li afekte tou bann parti de lekor, setadir nou fer infertilite. Kan nou zenn, nou pa realize linportans d'avoir enn zanfan. Nou zenn. Me selman, rapel, eventually, nou tou, to ou tar, nou pou anvi enn zanfan. Ek pou enn misie, li afekte sperm count. Pou enn madam, li koz parey, bann kanser, li fer infeksion, inflamasion. Setadir, nou pey lepo kase la enn tipe apre. Me se inportan ki nou, kouma nou dir, kan nou edik zanfan, se pa dir zot zis non. Se montre zot ki pe atann zot. Parski aster, de nos jours, nou bann zanfan ena enn vizion, seki zot anvi vini. Net fer zot, se sa linportans de Health Club la, se, an fin de kont, se bann personel medikal ki pou ale. Nou montre sa bann, zot pou ena sink a sis personn ki selekte, ki anvi vinn dan group la. Nou montre zot kouma parle, kouma zot, zot pou outreach zot bann dimoun. Par exanp, let's say, nou gagn a lopital, nou gagn bann zanfan mwins ki 18 an ki'nn fime, so bann paran inn amenn li. Setadir, la, ou koz pli sikolozik. Sa bann zanfan la inn koumanse parski, kouma nou fek dir oumem, peer pressure. Ok? Avek letan, kan nou koumans travay, nou ena le stres di travay inn monte, ek nou koumans asosie tou zafer avek lasigaret, linportans di sigaret, la, nou bizin enn tipe vinn lopital, kot mo dir ou, ou ena enn medsin, enn community physician e enn nurse spesialize ki akey zot, ki koz avek zot, e at least ou'nn eseye. E dokter, kan ou dir nou, bann zenn, zot santi zot defwa enn tipe ena presion, hein, parski ena enn group kamarad, alor ena enn ladan ki dir, "Non, mwa, mo pa anvi tous sigaret." E ena bann zenn osi ki, lerla, zot dir, "Mwa, mo enn social smoker," parski mo'nn deza tann sa. Savedir kwa sa, dokter? Trwa kar letan, li pe dir ou, setadir li fime zis kan li an group. Setadir li pa bizin fime, li. Ah, li pa enn konsomater de sigaret. Exactement. Se kan li dan enn group kamarad, dizon, zot al fer enn drink, ouswa sirtou, swa zot bann zanfan lekol, zot ansam, li pa pe kapav dir non. Pou et aksepte, zot pe dir wi. Me kouma enn parti sa emision la, nou pe anvi fer zot bann zanfan la realize osi, il faut savoir dir non. E kouma dir non. Dakor? E bizin ki sa bann zanfan la realize, il faut aksepte kan enn dimoun pe dir ou non, se non. Pa bizin sa zafer bullying ki ena a lekol. Se laformasion de zanfan ki bizin repran. E dan tou bann diferan kolez. Parski dan diferan kolez, ou ena diferan fason kouma zot pran li. Enn non, savedir, ou pa pe aksepte dan le group, ou pa pe aksepte so leadership. Voilà. Dakor. Alor, dokter, nou pou get tousala avek ou azordi. Nou pou fer enn ti poz mizik e nou revini toutswit apre isi, lor Senn Kreol. Mo rapel ou ki nou pe koz azordi lor les effets néfastes de la cigarette dans le cadre de la Journée mondiale sans tabac ki nou selebre tou le lane le 31 mai. E nou pe kontigne nou lemision azordi avek nou invite, Dokter Shalini Valaydon, ki, le Dokter Sharmila, plito, Valaydon, ki est surintendant en santé publique dan Minister Lasante ek Bien-être. Dokter Valaydon, ki baze dan lopital Victoria, dan Candos. Donk, dokter, avan nou fer poz mizik, nou ti pe koz lor bann zenn. Donk, bann zenn ki, malerezman, tre souvan, zot santi zot inflianse par bann kamarad. Ki rol bann paran amene ladan? Exactement. Setadir bann paran, se bann role model, dakor? Si demin, enn paran pe fime, otomatikman, ouswa nou ena 90 a 80% ki zanfan la pou rod fime. Parski ena enn, li'nn trouv so paran fime. Kouma enn paran ki fime pou dir so zanfan pa fime? Otorite la pa pou la. Avek zanfan la gagn akse a lasigaret. De zenn az, par exanp, papa inn bliye, be, pran sigaret ramase. Se sa bann sigaret la mem ki li pou amenn ek so bann kamarad, souvan, pou dir ki, ok, li amenn sa lekol, parski li gagn li, li accessible pou li. Se sa ki bann paran bizin realize, parski nou ena enn gran rol a zwe pou nou bann zanfan. E kouma toultan nou dir, pena enn paran ki pa kontan so zanfan. Se sa lamotivasion ki pou bizin pou nou bann paran ki vini. Si boukou bann paran ki pe fime, ki anvi aret fime, kouma mo redir, dan tou bann lopital, nou ena bann smoking unit, stop smoking unit, se sa ki akey zot, parski de ki nou realize ki mo kapav fer dimal a mo zanfan, nou anvi arete. E la, nou ena led ki pe already in, depi enn lepok, depi sertin ane ki nou la, me nou bizin ki zot vinn ver nou. De ki zot vinn ver nou, nou pou la pou siport zot. Me eski enn paran, par exanp, dan lakaz, li pou kone ki so zanfan pe fime, parski bann zenn, zot ena boukou bann astis, sipa manz bonbon lamant, oubien bwar bann kiksoz ki zis pou, kouma dir, oubien met, pa kone, parfin, zis pou disimil loder sigaret. Eski bann paran, zot kapav fouye, gete, parski se kanmem enn sertenn intimite dan lavi zot bann zanfan? Exactement. Me mo panse se la le problem avek boukou nou bann adilt, nou travay tar. Me nou pou bizin gard sa letan la ki nou koz ek nou zanfan. Mo panse kan nou koze, nou aprann boukou zafer ek nou zanfan. E nou bond ki nou ena ek nou zanfan fer ke lanfan mem pou dir nou. Si enn zanfan inn propoze, zot dir, setadir, zot pou demann ou kouma pou dir non. Zot mem zot pa pou kone. Ena fwa, zot dir, "Mami, enn dimoun inn dir mwa, inn propoz sigaret. Kouma pou dir?" Petet lamama, li pou kapav, swa le paran, le paran pou al lekol pou demande ki zot kapav fer. Le trik e ke sa pou afekte tou nou bann zanfan. Pena enn zanfan ki pa pou et afekte. Se la le rol de paran, det pros avek lanfan. Nou tou travay dir, nou tou vinn, nou pena letan, me bizin gard sa letan allocated avek nou zanfan pou ki nou koz avek li. Kan nou koze, nou aprann boukou zafer pou nou zanfan, ok? Me nou bizin at least fer lefor. Olie ki pou al fouy sakenn zanfan, kot mo sir zanfan la pou ankoler, at least nou koze. Ça ne se fait pas. Petet sertin paran pou fer li, petet non, me selman at least nou koze, si nou pros ek lanfan, nou pou fini realize. Pena bann ti moman fek dir ou petet, sa lalev la mem pou sanz kouler. Ledan la mem sanz kouler. Ou pou trouve, petet, me at least nou fer lefor det, nou outreach nou zanfan noumem. Setadir, lefor vinn avek noumem, avek petet apre le profeser, parski zot dan lekol, zot kone boukou de soz, e la, zot kapav anpes le soz, al koze petet. La, nou tann nou dir nou bizin enn training pou nou bann profeser, pou lafason nou al ver enn zanfan, lafason de li parle. Li pa bizin rough, li bizin ki nou pou akey lanfan. Kouma mo koz ek enn zanfan, se tre inportan. Kouma mo pou, par exanp, le profeser ki est a lekol, li pou kapav petet kot zot fime. Twalet. Petet dan bann, si enn lekol ena gran zardin, me sa, dimoun pou trouve. Plis se le twalet. Petet la, se enn, bann rektris, rekter, kapav fer bann vizit sak 1 er tan, surprise. Ou pa pou, otomatikman, to pou santi si ena loder de sigaret. Sigaret, wi, bien sir. Donk, responsabilite tout un chacun, lasosiete o konple ladan, li inportan pou ki nou bann zenn, nou bann zanfan, bann zenerasion ki pe vini, zot osi, zot pa rant dan sa fleo la, ki nou kone danzere pou lasante. Alor, eski lasigaret, dokter, li konsidere kom enn ladrog? Definitivman, wi. Pou nou, nou bann medsin, nou realize ke, parski, kouma mo fek dir, nou re-underline linportans de nikotinn, nou dir nikotinn, li kre ladepandans. Tou zafer ki kre ladepandans, se enn ladrog. E akoz li aksesib, nou pe pran ladrog la plis, san nou realize. E lamem nou rod fim plis. Mo ti pou anvi dir ou enn zafer, Nathalie, get a Moris, nou sign konvansion ke nou pa kapav fime a ninport ki plas. Wi. Ena fwa ou trouve ki la, lasosiete mem bizin et edike ke nou bizin konn aret enn dimoun ki pe fime. Alor, ki kote enn dimoun pa gagn drwa fime, dokter? Bon, setadir nou ena bann plas bien spesifik pou ekrir ke ou kapav smoke. Si pena plas la, pena ekrir kapav fime, setadir pa kapav fime. Par exanp, si ou trouv enn dimoun inn sorti, pe fime, ou kapav dir li, se pa enn plas pou fime. Par exanp, a lopital, se pa enn plas pou fime. Nou pa kapav trouv enn dimoun pe fime libreman. Li pa sipoze koumsa. Ou ena bann vizit de polisie. La, mo pe dir pou lopital. Me osi, ou ena bann saniter, li, zot al, se bann lekip saniter, li al pre kot bann lekol. Dakor? Li, par exanp, nou ena bann lalwa ki dir ke mo pa kapav vann sigaret enn zanfan mwin de 18 an. Nou pa kapav vann bann, kouma sa, bann enn sigaret. Nou pa sipoze. Wi. Parski la, li fasil detay. An detay. Wi. Vwala, nou pa sipoze vande. Me bizin ki, kan mo pe trouv enn zanfan pe fer li, mo dir li pa bon. La, le boutikie si pou kone ki lasosiete linn edike enough pou kone li pa an drwa vande. Alor, savedir ou pe dir nou la ki pa gagn drwa vann sigaret o detay. Ni a enn zanfan. Ditou. Zanfan, nou pa vande zanfan. Bien sir. E o detay, ankor pir. Alor, eski bann inspekter saniter, zisteman, dokter, zot al lor leterin, eski ou mem ou gagn kontak avek sa bann inspekter la, eski zot al fer bann spot check? Bon, kouma mo dir ou, 2 an akoz Covid, pa'nn fer li vreman. Parski tou bann senter ti lor kote Covid. Me la, aktielman, sa inn rekoumanse. Setadir zot fer zot bann site visit, e la, bann zanfan osi bizin kone ki nou la, pou ena bann senter ki an, ou pa pou kone, zot an sivil, ki pou la, e la pou ena bann sanksion. Donk, bann sanksion, se kwa, dokter, bann lamann? Savedir, premie zafer, zanfan la pou bizin amenn a larektris. Li vinn, setadir, boutik la pou ena sanksion pou pey lamann. Enn zanfan, li verbalize. E se pa enn zafer zoli. Wi. So rektris pou kone. Setadir, li inportan ki nou bann zanfan osi kone ki nou la, ki zot pa an drwa fime mwins ki 18 an, zot kone. E si zot pe fer li, zot kapav gagn bann dimoun ki sivil, ki pe, sirtou kot laboutik, pre kot bann kolez, nou gagn boukou bann saniter ki pe vini, ki pe fer bann spot check. E zot, bann zanfan, zot pa pou konn sa bann dimoun la. Dakor. Voilà. Donk, se bann dimoun ki an sivil, ki pa pou krwar sa dimoun la, se enn inspekter du ministère de la Santé et du Bien-être. Voilà. Donk, le minister, sa se donk enn de bann stratezi ki li pe met an plas. Donk, li inportan ki ou rapel nou tousala, tou sa bann detay la. E ki kote alor lepiblik pa gagn drwa fime? Ou dir nou. Dan lekol, pena plas pou fime, dan lopital, se pa an drwa, e dan tou bann plas kot nou travay, sipoze ena enn plas dedie a kot si enn fimer anvi, bizin fime, li al fime. Me nou pa kapav fim ninport ou. Donk, li bizin dan open air. Par exanp, ou pa gagn drwa fime anba lavarang enn laboutik. Exakteman, pa an drwa. E la, se sa ki nou popilasion bizin konpran. Li bizin kone ki sa dimoun la pa an drwa fime. Li bizin kapav pe dir li isi, why not? Kan mo dir enn dimoun enn kote, li realize ki li pa an drwa fime. Telman nou fer enn lese ale ke, be, dimoun la pran li, kot li anvi li fime, li anvi fime, li fime. Li pa koumsa. Li pa koumsa. Dakor. Alor, dokter, ena enn lot stratezi ki minister inn met boukou lanfaz lor la, se bwat sigaret. Exakt. Alor, explik nou enn tigit, kifer zot pe fer bann plain packaging, eski ena enn linpak lor dimoun? Definitivman. Komansman, bien lontan, lor bann bwat sigaret, savedir nou ti pe promote. Savedir pa ti pe ekrir nanye. Savedir, aster la, la, apre nou koumans met bann pictures. E bann foto ki fer per la. Exakteman. Savedir, si ou gete lor enn front, enn pake sigaret, ou pou ena 70 poursan an franse. At the back, ou ena an angle, 60 poursan. Savedir, li montre ou e li bizin dir ki smoking kills. Li bizin montre ou linpak di sigaret. Avek letan, zot pe anvi ariv lor plain. Savedir, ouswa nou pran bann pictures pli move, ki bizin ki lapersonn ki pe fime pe trouve. E on esper ki zot pe trouve ki sa linpak la. Dabitid, ou pou trouv bann pictures bann dimoun ena kanser, ouswa enn dimoun a lopital, dan bann dernie staz di kanser, ouswa bann diferan foto di poumon ki bien abime. Nou anvi ki sa bann dimoun la realize kan zot pe pran sigaret la, seki pe atann zot. Ena pei pe anvi lor plain packaging, savedir pena foto. Ok? Me nou ankor, still in Moris, nou pe ankor ena nou foto kot nou pe anvi demontre sa lefe, mo krwar worse lefe, nou toultan swazir bann move pictures pou montre zot kot nou pou ale. Parski nou bann dimoun bizin realize, kouma nou fek pe dir, lefe di sigaret, li pou vinn move mem. Nou ti fek pe dir lor Covid. Kan Covid, nou realize ki nou ki prinsipal organn ki afekte, se ou poumon. E si deza mo fime toulezour, mo poumon inn fini abime, kouma ou pou expect et bien? Si deza mo detrir li momem, ek ou vinn lopital, ou pe dir, "Me mo pa'nn bien." Be ou pa'nn bien parski oumem. Sakenn ena zot par de responsabilite dan nou lasante. Li pa selman touzour lopital. Get la nou gagn Covid, kan nou kapav gagn lot zafer ki pou vini. So it's time ki tou dimoun realize ki lasigaret e move, ki bizin aret sigaret. Si pe kapav arete par zot mem, se bien. Si pa pe kapav, nou la, nou dan tou lopital, ena bann zour spesifik zot kapav vini. Donk, lasigaret, dokter, ou'nn dir sa mo la, la, lor bann pake de sigaret, nou trouv li, nou trouv bann ledan, labous ki malad, nou trouv bann poumon. E le trik, se ki ou montre nou enn poumon ki vreman abime. E se larealite. E sa, se larealite, se sa ki mo ti anvi dir ou. Donk, lasigaret, li fer enn dimoun gagn kanser. Wi. Donk, kan ou dir nou kanser, li koumans, li kapav afekte ninport ki parti, ki lorgann lekor enn et imin. Exakteman. Nou tou koz plis lor kote lungs. Se vre, nou koz lungs, poumon. Poumon, wi. Vre? Me nou kapav gagn tou kalite kanser. Akoz li pe al dan tou parti ou lekor, kouma nou ti fek dir, li al dan disan, li al partou la. Ah, ou kapav gagn kanser disan avek sigaret? Non, nou pa dir kanser disan, savedir, ena si, me to kapav gagn li partou. Ok. To ena tou, savedir tou koz. Me nou, plis nou koz lor lungs. Setadir kan... Alor, kouma eski li afekte nou poumon, zisteman, dokter, hein? Setadir, kouma nou ti fek dir o koumansman, savedir, kan ou pe koz sistem respiratwar, ou ena ou trakea, se bann tib sa. Dakor? Koumansman, mo ti fek dir ou, li afekte bann silia, se bann ti seve ki pous sa bann mucus la, sa enn. Deziem, kan li rant dan ou poumon, sa, ek la, kan li fer sa, ou pou gagn bann chronic diseases. Bann maladi kronik, savedir kouma bronchit. Apre, kan ou bronchit, la ou predispoze gagn pli boukou infeksion, kom la, pneumonia. Ou gagn boukou bann maladi respiratwar, parski li pe vinn direk li. Dakor, kan ou pe respire, ou pe gagn direk dan sistem respiratwar. E kouma nou fek demontre, ou mo panse bann foto pou vini, ke kanser poumon, li pa zoli. Ninport ki kanser pa zoli. At the end of the day, nou ki pou soufer. Ok? Kan nou dir soufer, se noumem ki soufer, pa pou kapav travay, pou bizin al lopital toulezour, nou fami soufer, ek nou ti fek koz lor ekonomik. Enn pake sigaret, li apepre lor 200 roupi, 200 plis. Si ou enn dimoun pe fim 20, souvan, kan enn dimoun koumanse, li koumans par enn, li al lor 20 ou plis. Be, komie kas pe fini? Se sa globalite la ki nou bizin fer lapersonn realize, enn ladan, li pou bizin aret fime. E kan ou dir nou, dokter, zisteman, enn pake 20, mo konn boukou dimoun ki, parski zisteman, ena bann kanpagn de sansibilizasion, zot tande ki sigaret move pou lasante, zot dir, "Ah, zot aret fim 20 aster la, zot fim zis de par zour." Eski li ena enn linpak sa? Enn dimoun sorti 20, li vinn de. Se kanmem pa move, dokter, non? Se pa move. Me aim la, se res touzour zero. Si mo pe resi vinn 20, mo vinn de, savedir zero la pre la. Ok. Dakor? Donk, ki ou fim 20, ki ou fim de sigaret? Se pa lamem soz. Parski, kouma mo fek dir ou, kan ou pe fime, enn sigaret pou donn ou enn serten nonb de prodwi. 20 sigaret, se fwa 20. Wi. Me de la, touzour, li ena enn linpak lor lasante, mo le dir. Wi, me selman pou nou, medsin, mo pou dir ou vinn zero. Mo pa pou anvi ou vinn fim de. Parski touzour linpak la, li la, ek avek letan. Savedir enn dimoun ki koumans fime, let's say 10 an, 15 an, 15 an, 16 an, enn zenn. Plis li fime, savedir linpak la pli gran li dan so lekor. Parski li pe kontigne, li pe kontign fime, li pe kontign pran sa bann prodwi chimik, li pe kontign pran sa bann prodwi kansere. Savedir la, nou pou bizin aret zot fime. Petet la, nou kapav al lor zafer ki nou dir kan enn dimoun, let's say li pe fime, li aret fime. Nou redir la, aret fime. Within, dan enn 12 er tan, le taux de la nicotine bese. Savedir, mo ti pe fime, mo aret fime net. 12 er tan, savedir, from then on, mo deside mo pa pou fime, mo nikotinn inn koumans bese. Dan 24 er tan, sa karbonn monoxid ki nou ti dir, mo ti fek explike, savedir li mem ki bring loxizenn, anpes loxizenn et brought dan tou parti ou lekor, li pe bese. Apre, nou dir dan enn 5 zour ankor, nikotinn pe koumans disparet. Savedir ladepandans koumans diminie. Dakor? Ok. Samem ki kre, fer la craving la. Avek serten zour ankor, ou rapel nou ti fek dir ke lanikotinn, li bous nou bann arter. Sa, avek letan osi. Savedir, ki bring loxizenn dan tou parti ou lekor, se bann tiyo disan. Dakor? Kan mo bous li ki arive? Mo lekor, savedir le parti di kor, pa pe gagn ase loxizenn. Donk, ou pe redir mwa, dokter, rapidman, lor la, Wi. Ou pe redir mwa ki prodwi ki ena dan sigaret, bann prodwi, bann sibstans chimik, Ya. kouma koltar ek nikotinn ki dan sigaret, li al bous larter leker enn dimoun? Wi, definitivman. Wi, wi, wi. Se konfirme sa, dokter? Si, definitivman. Se pa zis arter, savedir partou dan ou lekor. Li kapav bous bann lavenn dan latet, par exanp? Partou. Me sirtou la, nou koz plis le kote koroner. Larter koroner, se larter ki bring loxizenn, ki bring disan dan ou leker. Dakor? Me si to pe bous li, to pou gagn problem arter koroner. La mem ou gagn bann MI. Dakor. Donk, plis enn dimoun li fime, plis so larter bouse, se sa? Definitivman. E kan ou dir nou osi, dokter, taler la nou koz lor la, ankor enn mo lor la, parski mo kone ena boukou dimoun ki pe get sa lemision la, aster la, e ki kapav pa realize ki li ankor pli danzere, se donk kan enn dimoun, li fime e anmemtan li fer enn poz kafe, il paraît que c'est enn koktel parfe pou tom malad. Eski se vre sa? Lasigaret mem, kouma nou pe dir, savedir, kafe, li osi ogmant nou tansion. Nou dir sa, nou tou kone. Wi. Ok? Mo pe pran sigaret avek kafe. Mo fek dir ou, dan bann prodwi sigaret, li bous ou bann arter. Wi. Already, setadir ki li fer, li pe ogmant ou tansion arteriel. Nou kapav imazine, ou ena enn lapomp, to ena, depi ou presion inn ogmante, li fer bann lefe lor leker mem. Dakor? Ek, kouma nou dir, Moris ena tansion, kouma dir, poursantaz de personn avek tansion, li boukou. 29%, non? Voilà, 28. Dakor. Alor, ankor enn fwa, hein, mo rapel bann telespektater ki nou invite azordi, e Dokter Sharmila Valaydon, ki sirintandant an sante piblik dan Minister Lasante ek Biennet. Dokter, kan ou pe dir nou, parski li inportan ki nou koz lor lasigaret e sirtou seki leminister pe fer. Donk, minister, li la, li ena bann program pou anpes, anfin, pou dekouraz nou fime. Me avan ki nou vinn lor la, donk, enn dimoun li kapav pa fime. Alon dir mwa, mo pa fime. Me si enn dimoun pe fime akote mwa, pare ki lafime sa sigaret la, li kapav fer mwa tom malad, li kapav fer mwa gagn kanser. Exactement. Eski se pa inpe inzis sa? Exactement. La, se le fimeur ki bizin pran laresponsabilite. Kouma mo pe fime, dizon enn dimoun pran responsabilite pou limem, se ok, li mem, li mem ki pou soufer. Me si mwa, mo pe fime e mo, ou ki pou gagn linpak la, apre, parski nou pa kone, sak imin, li reazir diferaman. Dakor? Mo pa neseserman, kouma zot pou dir, pa tou fimer gagn kanser. Me se sa ki zot dir souvan. E ena enn lekol de panse osi, dokter, ki dir ki, be, zot pe dir sigaret pa bon, be mwa, mo konn enn dimoun, li viv 100 an, li'nn fime. Exactement. E se bann pretex sa? Kouma ou kalifie sa, ou? Nou pa kapav pran enn zeneralite. Malerezman, si nou get vre sif, se ki ou ena enn direct relasion ant smoking avek kanser. Sa, inn prouve dan tou bann, boukou studies. Me ou pa kapav dir enn exsepsion ki, ena exsepsion. Malerezman, dan tou lavi, nou ena exsepsion. Kot enn dimoun inn fime, li pa'nn gagn kanser, me li kapav gagn lot zafer ki nou pankor realize. Dakor. Donk, pou revinn lor seki ou pe dir nou, lafime sigaret, li danzere. Alor, eski petet la, bann dimoun ki fime, zot, zot bizin pran prekosion ki bizin, parski fode pa ki zot, zot anvi fime, alon dir zot anvi pran zot responsabilite, fode pa ki zot inpoz, hein, lafime sigaret a bann dimoun ki pa anvi fime, e ki, dayer, sa lafime la, li danzere pou lasante. Donk, ou dir nou lafime sigaret, li kapav touy enn dimoun osi. Exactement. Exactement. An fet, kouma nou ti Mem si dimoun la pa fimer. Nou ti fek dir taler, savedir, nou fini dir dan lalwa mem Moris, nou pa pou fime, nou ena bann plas dedie a fime. Aster, nou isi, nou bizin konn laresponsabilite, mo pa pou res ek enn, mo pe pran, ou pe pran enn kafe, ou pe fime, mo vinn, mo asiz pre kot ou. Setadir, la, mwa, si mo pa pou vinn an konversasion avek lapersonn, ouswa res ek enn dimoun ki pe fime. Si enn dimoun pe fime, mo bizin dir li, se pa landrwa. Parski kouma nou ti fek dir, bizin ena bann plas dedie a fime. Souvan, malerezman, kan nou pe trouve dan levwatir, ou trouv enn papa pe fime, zanfan at the back. Se enn tipe lamod ena fwa. Ouswa bann zenn mem pe fime dan enn loto, kot zot, boukou dimoun la, bann la pe fime. Sa osi bizin, zot bizin realize. Donk sa, se lalwa ki dir ki enn dimoun pa gagn drwa fime dan enn loto, se sa? Non. Dan transpor piblik ou pa piblik? Setadir la, lor sa bout la, mo pa pou kapav dir fransman, me nou pa sipoze fime avek nou bann zanfan. Avek enn pasaze dan enn transpor. Exactement, parski kouma nou pe koz lor second hand smoking. Parski la, kan nou pe fime, sa lafime la pe afekte zot osi, parey. Setadir, parey, zot pou gagn problem kronik respiratwar. Dakor. Alor, dokter, rapidman, nou fer enn poz mizik e nou revini toutswit avek ou lor leplato, parski nou pou antam dernie parti lemision e nou bizin koz lor tretman ki minister inn met an plas pou lapopilasion isi dan Moris. Ale, poz mizik e nou revini toutswit apre. Et voilà, nous sommes de retour sur le plateau avec nos invités, docteur Sharmila Valaydon, qui est surintendant dans l'hôpital Candos, surintendant en santé publique. Nou pe koz azordi lor les effets néfastes de la cigarette lor nou lasante, dokter. Mo panse depi ki nou koumanse, nou koz zis sa mem, kifer li inportan ki nou aret fime. Me se sirtou pou sa bann dimoun ki fime la. Se vre, petet ou kapav dir nou, be, sa pa zot zafer, sa, mo anvi fime, sa se mo problem. Me li evitab, nou kapav otan ansam, hein, fer ki bann dimoun aret, hein, met zot lavi mem an danze. Alor, dokter, pou revinn a seki nou ti pe dir taler la, ou dir nou ki ena erezman enn bonn nouvel. Dan tou seki nou koze la, se vre, nou koz bann zafer ki vreman drastik, move pou lasante. La bonn nouvel, se ki ena tretman. Exact. Alor, ki tretman ki existe dan minister pou bann dimoun ki anvi sorti depi dan sigaret? Vwala, savedir dan tou bann lopito, sa toultan ena. Savedir ou ena bann, savedir avan ou vinn lopital, ou kapav al dan ninport ki dispanser. Savedir ou ena area, si, avek community health centers, ou ena bann medsin. Savedir si ou pe anvi aret fime, ou pas dan ninport sa bann plas la, zot pou pas avek enn medsin, dir ou anvi enn referans. Savedir ou gagn referans pou pran randevou a lopital. Deki ou rantre, savedir ou kapav la, ou pas a la resepsion, zot pou donn ou randevou ki zour ou pou kapav vini. Dakor. Dan lezopito, sirtou se samdi. Akoz bann dimoun, pli fasil, pa bizin pran konze. Alor, vini. Samdi de kel er a kel er? Se 9 er a midi. Dakor? Me ou gagn osi sertin mediklinik ki koumans sa bann tretman la. Ok? Ale, savedir la, kan zot vini, se zot pas avek enn nurse spesialize, avek ou pas avek enn medsin ki gagn formasion. Nou esey konpran ki sa bann dimoun la ki fer ou fime. Nou kapav koumans fime par labitid, nou fime par labitid. Nou pa bizin li, me sinpleman, ou kapav gagn bann personn ki zot fime sak 10 minit, par exanp. Dakor. Se enn labitid ki zot gagne, e enn labitid, se kiksoz ki nou in control. Nou kapav sanz sa labitid la. Sertin dimoun dir, oh, zot fime akoz stres. La, nou fer zot realize. Nou koz avek zot. Li boukou sikolozik, li boukou enn behavioral therapy, kot nou fer zot konpran, stres la, li pa pou sanze kan ou fime. Stres la pou res lamem. Nou kapav koz avek li. Sertin, boukou dimoun bizin koze. Zot bizin sa need koze la, ek zot vini avek bann problem ki zot, sinpleman, zot panse ki si mo fime, se kouma mo gagn stres, mo bizin fime. Mo gagn enn problem avek bann paran, nou bizin fime. Ok? Savedir nou fer zot realize. Labitid, sikolozik, petet nou pa'nn realize. La, nou fer zot realiz bann lefe nefast. Kouma nou ti fek dir, sir bann seve, lizie, respiratwar, kanser, linfertilite. Dakor? Fer zot realiz bien sa linportans la. Nou osi fer zot realiz linportans ke si zot aret fime, ki nou ti fini koze dan lemision, ki bann sanzman ki dan lekor arive. Par exanp, nikotinn bese, karbonn monoxid bese. Apre, sertin letan ki nou to ki ou gagn enn problem koroner. Problem koroner, se problem kardiak. Li bese. Li lamwatie. Apre enn lepok, dizon, apre 10 an, ki problem ki ou gagn kanser poumon bese, li lamwatie. Savedir, nou tou kone, nou, kouma dir ki nou ena enn relasion direk kanser, e kanser di poumon e sigaret. Li vinn lamwatie, touzour. Apre 10 an ki ou aret, 15 an ou aret fime, ou leker vinn parey, savedir ou bann arter revinn debouse net, vinn parey kouma enn non-fimer. Savedir nou esey fer zot realize ki, si nou fer sa zefor aret fime la, nou lekor osi pou fer lefor de eliminn sa bann sibstans simik. Dakor. Avek, kan fini pas dan sa bann staz la, la nou koze. Nou pa donn medikaman komansman. Nou fer zot konpran eski nou kapav arete. Parski tou dimoun, sertin, ena sa labilite par zot mem. Si zot vinn ver nou, se zot, deza, se enn anvi darete de fime. Zot ena sa anvi la. Nou dir zot diminie ouswa arete. Donc, c'est une question de volonté, docteur ? Wi, la. Apre, let's say, enn dimoun ti pe fim 20, li dir, li vini apre 2 semenn, li dir ou li fim 10. Ena, inn arive osi, kouma mo dir ou, boukou nou gagne ki dir ou, mo'nn resi aret fime. Donk, mo pa bizin medikaman, mo korek. Mo'nn resi. E la, li vinn enn, nou servi kom lexanp. Ok, souvan, nou dir si ou kapav vini, sa bann dimoun la, vinn dan lezot sesion, montre bann dimoun ki kapav aret fime koumsa mem. Parski ti bizin sa volonte la, li. Eh wi. Nou gagn sa. Aster, sertin, aster la, lapersonn dir ou pa'nn kapav. Inn eseye, pa pe kapav. Ok. La, nou koumanse gete ki tretman. La, nou pran enn history pli aprofondi. Par exanp, nou gete, la, nou ena de medikaman o nivo de lopital. Zyban, avek ou ena nicotine patch, ou ena nicotine gums. Ok? La, depandan de lasitiasion, nou gete ki nou pou done. Par exanp, enn dimoun ki ena problem leker deza, nou evit nikotinn. Dakor? Si, sa enn. Eski si enn dimoun, li, li ena enn problem, petet li pe pran bann, li ti lor lalkol. Lalkol, si ou ena so solision, ou ena so medikaman. Si lor bann medikaman anti-lalkol, nou pa pou kapav donn Zyban. La, nou choose something else. Dakor? Setadir, ena bann kontrindikasion ki pena boukou, me nou verifie toutfwa. Parski li inportan osi. Setadir, la, ena lantant. Se sa bonding ant sa medsin e le klian, kouma nou dir, parski li pa enn pasian, enn klian, ki pou fer ki sa zafer la al o next level. Parski li pou bizin vinn get nou, par exanp, mwa, kan nou get enn pasian, mo kontan get li sak enn semenn, sak 2 semenn, mo fer enn swivi pli aprofondi. Vwala. Se la nou eseye. Avek eventually, se nou pou diminie medikaman avek letan. Alor, rapidman, dokter, parski an rezi pe fer mwa sign ki nou pe ariv preske a lafin de lemision. Dakor. Eski minister ena bann proze, mo tann nou koz lor Health Club, eski se enn nouvo proze? Eski ena bann nouvo proze pou bann konsomater, an term de tretman, ki pe vini, an fet, avek kel stratezi? La, pou le moman, sa bann medikaman la, bon, pe servi. Health Club, se enn lide ki ti deza la, me nou pe fer li strengthen li avek noumem, nou bann exper dan smoking, nou pe al koz ek bann zanfan. Setadir, e nou pe osi outreach, nou pe esey fer bann kozri plis dan bann plas kot bann dimoun travay. Parski pou nou resi, sa bann dimoun la si gagne, e ki nou donn zot zot reference paper direkteman o travay mem. Setadir, zot pa bizin vinn lopital, nou pe esey outreach. Sa, nou pe esey travay ladsi. Dakor, donk sa Health Club la, se a lekol, se a lekol, dan bann zanfan, kot bann segonder, e nou pe esey outreach bann dimoun ki pe travay. Dan zot lie de travay mem, nou pe esey fer bann ti kozri, gagn sa bann dimoun la, koz avek zot, kouma nou dir zot responsabilite as paran, si mo fime, mo zanfan pou fime, ek nou fer zot konpran osi ki zot kapav aret fime e ki ena tretman. Voilà. Dakor. Eski ena bann lezot proze ki minister pe met an plas? Pou le moman, ena sa, me petet pou ena ankor plis ki sa. Bann lezot proze ki pe vini. An tou ka, mersi boukou, Dokter Sharmila Balaydon. Mo rapel ankor enn fwa ki ou sirintandan dan Minister Lasante, an sante piblik. Donk, ou vinn reponn a nou bann kestion azordi lor lasigaret, sirtou kifer nou bizin aret fime. Mersi boukou, dokter. Mersi, Nathalie. Mersi a ou ki'nn swiv sa lemision la isi, lor Senn Kreol. Mo dir ou a tre biento pou enn nouvo magazinn lor ou lasante.